Okto cóoror mazé háwayi hámlar riport. Arkanor doriyar mazé mas sóiya ókkole héfazoti entezam nofar. Saitwe yáni Aikkafor mazé Jeneral bor hóspital de yían niki asé, yíanor mazé dhoóñr átiyaror hámala. Uggúa Bangladecí manúic bordaror hañsor mazé landmine fúçiyóre bicí doromoró gali. Bangladecór BGB ye tinnúa Bangladecítta hoiccáfua ókkolóre Mog bagi er bondittún wafes ainné. Onoráre aró uggúa noiya hóboror mazé estokbal gorá zar Arkan News Agency. Assalamu alaikum warahmatullah. Myanmar military ye Pokto cóor ziyán niki Arkan state or mazé, yíanor mazé háwayi hámala ókkolóre doromoró goijjé de yíanor riport ore zana giyé. Ar zeré niki ore Myanmar military ar Arkan Army Mog bagiye bacinda ókkol asé de endilla hañsa hañsa zaga ókkolor mazé bondo no asára maramari ókkol solai zadde yíanolla buli ore bacinda ókkol zará asé ítarar mazé beca beci dhor foida ór buli zanaiyé. Bacinda ókkole hoiyé de mutalek e háwayi hámalar attack ibáre beca beci manúic asé de endilla dháke gorá giyé. E yíanor zoriya bacinda ókkol yáni faijja manúic ókkolor beca beci dhor foida ói. Ar endilla muúmikká háwayi hámala ókkol goródde óile ziín am bacinda ókkol asé de asé, e ítarar héfazoti entezamor uore beca beci dhor foida ór buli zanaiyé. Arkanor fanir mazé mas dóriyóre sole de endilla mas dóriya ókkole riportor mazé zanaiyé de, bondo no asára Arkanor mazé endilla mamala ókkol fosad ókkol sole de yíanolla, ar doriyar mazé mas dóriya ókkolore bodda bodda átiyar loiyóre target gorédde yíanolla, zinda táibolla buliyóre mas dóriya ókkole mas saiyóre sole de ítarar héfazoti entezamor uore beca beci mosibot foida ór buli zanaiyé. Aró bacinda ókkole hoiyé de mutalek, beca beci mas dóriyar bot ókkol ehón doriyar zattún ar doriyattún dure táker. Hámala gorédde yíanor dhoror zoriya. E endilla hálot ókkol inor zoriya mas dóriyóre sole de zibá niki ore community yáni manúic asé de asé, e ítara amodonir mosolar uore ar raitor de dinore guzaribólla buliyóre beca beci mosibot ítarar uore aiyér buli zanaiyé. Arkanor cóor Saitwe yáni Aikkafor mazé Marc macor 7 tarikká yáni aziya General Hospital yáni bor hospital hoiyóre ziyánore dhaki táke de asé, yíanor mazé bodda bodda átiyar loiyóre hámala solai de yían zana giyé. E hámala inor zoriya dabai ocúd ókkol raké de ziín niki ore store ókkol asé de asé, iín sáf gorí dóngco ói giyói. Ar hospitalor bútore compound ziyán niki ore asé, yíanor dóngco ói baade oin dóijje de yían dahá giyé. Aró bacinda ókkole zanaiyé de mutalek, e hámala ókkol iín ar bom fúçafuçir bodda bodda abas ókkol iín Aikkafor high school ar courtor area ziyán niki ore asé de asé, e endilla hañsá hañsá zaga ókkolor mazé hámala ókkol solar. E endilla Myanmar military ar Mog bagi e loiyóre bondo no asára fight ókkol gorí zadde yáni maramari ókkol soladde yíanolla buli am bacinda ókkol zará niki ore asé de asé ítarar uore ar cóorot mazé manúic ókkol tákon nan beca beci muckil ói aiyér buli bacinda ókkole zanaiyé. Bandorbonor Naikkonsuri elaka ziyán niki ore asé de asé, e yíanor mazé uggúa manúic Myanmar ar Bangladecor bordaror hañsar mazé giyé de thaimor mazé landmine ziínore hoói táke iín fúçi baade beci doromoró gali óiye de yían Marc macor 7 tarikká yáni aziya zana giyé. Aró bacindar hálot zana giyé de mutalek, e duk faiyé de manúic ibár nam Abdu Zobbor, zeré niki bodda gorí bum fúçonor zoriya ekkán théngottú théngor sul giré óite mikká bordaror hañsar mazé árai felaiyé buli zanaiyé. Aró ekkán jiníc ore duniyar muúntu tulí dóijje de yían óilde, endilla landmine ókkol ar cupaiya bum ókkolore bordaror adabacé zaga ókkolor mazé lukai dedde yíanolla buli din bodin mosibot ar dangerous situation ói aiyér buli hoiyé. Border Guard Bangladesh yáni BGB zibá niki ore asé ibáye tinnúa Bangladecítta hoiccáfua ókkolore wafes súraiyóre ainné. Ze tará niki ore guzori giyé de thaimor mazé Mog bagi Arkan Army AA zibá niki ore asé ítara Myanmar ar Bangladecor bordarottún gereftar goijjíl. Aró nomainda ókkole hoiyé de mutalek Bangladecor Gundum border point ziyán niki ore asé de asé yíanottún e ítarare átot tulí luwa giyé. Yá baade fottí ezzonore nizor nizor góror mazé wafes foóñsai diya giyé buli zanaiyé. Aziyar hóbor óilde eddúr, onorar Arkan News Agency ttu arek mottor cúkuriya adai gorí. Assalamu alaikum warahmatullah.